Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan spi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. APHLC Phuloni atum pen pherangke amei ingni ponsi Phuloni along Congress klembangphu aphan ason ason alam pen karbok pon. Eastern Karbi Anglong College Freshers Social Meet mesen pen pachun pon. ASA Dillai Head Branch mahang athik arni mesen pen ketalon kepachun pon. Ulukunchi pen Karbi Archon kacheleng atovar PWD pen keselam pon ingtonkok. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Kedamtang Paipai niphai 28 arni APHLC Phuloni ameiphu ahem along pen APHLC Phuloni abitung atum pen pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningje pon ateng ke, kedamtang Phuloni LAMPS along All Party Hills Leader Conference pen karjapdun abangphu Khoyasing Bongrung abang aphan inut Phuloni Congress a-leader Dorsing Singnar abang phone call si phone record ponlo. Lapen lapu anat Khoyasing Bongrung abang seme birthday kedun pen masapso hor kangni pen ajoksi lam seme keningjedun kechokche dokoklo. Neli ke APHLC aphansi arjapdun thipji lapen ke APHLC aphansi neli ke pangtangdun thipji lapen tangka ke-en pu alam abang ke ahok kali. Lapen ke inut Congress pu leader kachekrong abang Dorsing Singnar aphan ke anuttin aphan ta phone call si phone ta recorder ret puta labangso pherangke amei along alanglitum pen ningje pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Dak ilitum Phuloni LAMPS chu kedamtang Paipai chiklo 20 Deobar arni election pathulo. Laso pathu tangdet pen ilitum kerem kehai ta angthek kado ta thekronglo. APHLC ke banghini pen la-an ke BJP atum ke anghoi cherailo. Laso pen aphisi alangliphan phone kechingki pu akoi neliphan ta kevang ke lalo. Election det aphi lo he puthot ajo aphisi alangliphan ke phone number do tahai lo aphrang pen, amatsi alanglitum abang phone chingki amatsi neliphan alam ta nangli phone rok amatsi voice record charlonglok amatsi neli abang ta ining kejangje pen ining kosonsi lason le ahok he alam le koson pensi nangkekoi pon ma. Pu alangli Bongrung sangho aphan ta neli ta ining ke-oi kangdip pen neli ta pini so klardak pen laso press meet along abang ke neli ta pu alam ta paklang dakpo pusi neli ta enong neli tangka alam ke neli ta lasi nangchethan-ik. Ne sirkep alangliphan pulo 10,000. So tangka ke non ta nelitum yo bu-etlo daksi. Neli ke tangka ta enlongle, alangli ta enlongle alam abang ke. The alangli abang ke hor pu kejunno arni puri chitne pine amatsi alang abang ke pang thak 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 pu ningdun thak ningdun pu la. Lasi kadokave aphan la nelitum la all la Karbi Anglong do-an atum aphan ta pachinilo je lake ahok kali. Enlongle atangka ke alangliphan ta tebok thap mate alangli ta hor kejun kangtang pine kejunno arni puri chit amatsi alangli abang ta ningdun thap thak thap thak pu pen amatsi amatsi anong abang ke ala Dorsing Singnar abang ke voice record padokok amatsi nelitum aphan nongno kevan ason nangdokoklo nelitum aphan APHLC la rat chari nelitum ta khei longri chinghon laso aparty aphan ta alanglitum abang ke nongno asonsi itum aphan nangvan rong. Lasi laso aputhak alang abang ke neli ta klardak pen chethanlo je neli ta enlongle, alangli ta enlongle, neli kachini ateng te. Lasi laso aputhak alam abang ke neli ta laso press meet along chethan kangtung-ik ke, kechethan klardak pen chethan ke neli ke lahenlo. Lapen ke keklem ta neli ke APHLC klembomji. Lapen kadokave ilitum la APHLC asong do-an atum anta ilitum ke aso abang ke isivet dothipji. Isivet chesong ra peli, ning isivet dothip nang pusi neli ke. Nangtum Congress mana thur nangtum alliance donoi. Nangtum la ASDC, CPIM alliance donoi. La APHLC ma paremo. Laso alam mati lake chini lasi laso abang nelitum pinrem pame alangji male ningje pu sitame. Alang abang nane ne pene pena pen klempo. Ala party atum abang than abang parlin phitpo. Lasi netum banghini akhai ke netum kehaidun ta kehaidun peme. Lapen netum amonit kehai ke, lake netum ke BJP a-workers kali. Lake netum ke APHLC dovet, lapen netum ke ansi ako chedan la, pen ansi netum ke un-an ke netum ke bor-i la. Lasi neli ke pini pen pudaklo, asong tin ta APHLC aphan nangpinrem ri ke lahelo, atumi abang ke 27 lo, alangli asonsi neliphan ta phone nang-call de la, Dorsing Singnar de. Neli ke number ta chine, setame alangli methang masi phone nangche-call. Bole neke Dorsing Ronghang kali, neke Dorsing Singnar ko, ik ho pu. Ta alangliphan ne arjulo, si kopi pulo ko nang, anuttin neke phone nang-call ke konat pen la number ke lo. La number along along pen ne collect si nangphan nangke-call. O thik ase, nang nang-call lo melo. Setame alang lason keningje alam abang ke lapu henlo je lake damtang dak LAMPS along, dak Phuloni LAMPS along kehai banghini ba ala puna BJP haidetlo pu. Alangtum laso lalang laso alam keningje abang ke lake la banghini kehaidun ta APHLC atum ke BJP a-workers lo abang ke lake alang abang ke angkur kave alam si keningje. Athema alang angkur kave alam keningje pu adim lahelo netum chinilo je alanglitum abang ke chepaji aphan alangtum ke election kethurdun kali. Athe alangtum ke BJP along pensi isi line dosi mat just la, APHLC aphan kangthan nangji, APHLC aphan paremji aphansi alangtum nangkethurdun. Seta netum bor-idet setame netum hailo banghini abang ke, seta la banghini angbong aphan ta alang nangkoidun abang ke BJP a-workers pu abang ke lake angkur kave alam lake. Lapen alang abang lason ningjedet nangji, alangli lason keningjelo pulo tangte lake netum APHLC pen abang ke ekdom lake khatang alanglitum Congress abang ke netum ke pinremlo. Lapen labangso alam abang ke alang chimunthi peme nangji. Je aphrang kedamtang ahut election ala 2002 pen Congress kehai ahut ko-an one dak 15 bosor alangtum cho abu ahut setame Dorsing Singnar ke alang ke areng so lok muni mati. Hala Kamar Tisso arong Mensing Tisso ta thenglo. Ako Dhone Teron ta thenglo. Kopi apotlo pulo tangte lake hemipi apoisa kecho apotsi alang areng so. Apeng anta kailang Dhone Teron ketheng ke EM, Hemari Teron angno si kethenglo. Neli dolo, Hundor Ingti dolo, lapen te ako hala, kisuman leader leader atum dosi angno ma bang si EM athengno si alang abang ketheng. Te kopi apotlo laso amonit la-an akeme rat pulote alang non leader kecho abang chetherak nangji mati. Anta chetherak re si non pini arni an ta alang abang ke Congress aphansi kepangtangdun. Anke atumi ta neliphan phone nang-call lo, chingki nangji pu. Chingki nang, neli methang objection ave, chingki nang. Congress nesi senior lang ke mati ko, Dorsing Singnar aphan ke, alang hemipi apoisa me gari achinam chotlo, PIR la dak nang dak ri nangpo. Ako laso alam chot ta kailang. Ako netum aphan la-an asong, netum la APHLC aphan nangpinrem, la nanglangrem ke di. Alangtum abang ke JK nohok setame alangtum la Congress kedo ke autonomous state alam pen lok si alangtum rat aphan kechongthui. Avi kecho. Ta netum pini arni ke netum APHLC atum netum ke bang avi choche. Rat akhei avi choche mati netum ke just si, APHLC atum ke Sixth Schedule. Sixth Schedule aron abang ta alangtum chini nanglang. Rokadam nangne. Non amat abang ke kopilo ante latum abang ke pudamlo pulo tangte lake BJP avi. BJP atum tangka asap pipo, lahai pensi paningje tap tap paningje buru ingcham ason paningje rat. Lahai ke lake BJP a herilo mat, lake BJP a-through pen mat. Dorsing Singnar aphan ta hoitu la non thu ke nang BJP aphan. Kedamtang Paipai niphai 23 arni Hanjanglangso Eastern College along 2023 apharman Freshers Social Meet pamanpon. Adap porphai 10 ra minute 30 apor malom pen 2023 angdeng an HS first year lapen TDC first semester kacharli ariso ejang atum aphan kangthum karni madi kedengpon amei along aluhi aman pen EM Richard Sokbi, Bokajan Education Sub Block a Chairman Sardili Bey atum chetongdun. Eastern Karbi Anglong College a Principal Dr. Anil Das pen kachepahemphu pon amei along ali heman pen EM Richard Tokbi kachetongdun pen lam kejai pon ateng ke thanbang lapen student atum angbong sitame chemesen nangji, thanbang atum sitame apor ateng pen lo chethan pon nangji lapen student atum sitame thanbang atum kethan pon ateng pensi charlidun pame nangji. Kevang selang arni ke Karbi Anglong angkang along pen ke labangso college along ke kemenei nong am sitame chevan thek nang, kechevan thekji aphan bor-i pon nangji pusi EM Richard Tokbi pen lam jai pon. Kematha pen kamon-e pen ajok 11 blocks a chairman pathik pon. Laso 11 blocks a chairman atum jate je school, LP school pen chenglok up to college level an tame latum langdun longpo. Haladak school along bench desk kave pen chenglok, school ahem kave pen chenglok, alangtum pensi report itum aphan nangpipo, neliphan nangpipo, neli bang ako CEM sir aphan pilongpo. Jate je education ahin kepaphi kere ti aphan. Lasi itum CEM sir a dreams along, kamatha along atum cherap chitudun nangji. Lasi neli ahin pen sitame alangliphan akiro pilo, la education mane board a chairman block wise report ke. Kedamtang Paipai niphai 28 arni Dillai KSA Head Branch amahang kethek ingdeng 43 kechok Dillai aklam Joseph Terang Memorial Hall alongsi talon pon. Adap porphai 7 apor malom pen KSA Dillai Head Branch amaiphu Waisong Terang arideng pensi KSA lama ingthur pon. Lapen mei chingche aphrang KSA amahang kethek Dillai Head Branch ahim kedok sitame alohi sarpo atum arideng pensi labangso ahim kedok sitame ingthan pon. KSA Dillai Head Branch amahang kethek arni ketalon pon along alohi aman pen EM Surjya Rongphar, KSA Dillai Head Branch a founder mate abarim MAC Longki Timung, Dillai OC Nitul Saikia, Karbi Anglong Autonomous Council Karbi Development Board a Chairman Nobin Terang, lapen ke kaprek kaprek man pen ke atum ta chetongdun. KSA Dillai Head Branch amahang kethek arni pachetongdun pensi HSSLC lapen ke graduation asalang ke-undun ariso ejang atum sitame karchup amei padopon. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Nijang Karbi Anglong Amri constituency keparlopon Ulukunchi lapen ke Karbi Archong kachelat atovar PW asaikam atum pen kaselampon atovar pabenghoi. Bangso atovar kaselampon labangke Ulukunchi Langlu arong pen pangchengponsi Karbi arong an abangke pangtonponkoklo. Kopi koson pen lone, laso ajok pensi rat atum abangke manghu prong asonsi dolo. Labangso atovar nangkeselam abangke labangke Langlu arong an abangke patangponlo. Bonsitame kopi koson pen lone, Karbi arong an nangkele abangke labangso atovar keselampon ingtonponkoklo. Laso ajok pen Karbi arat atum abangke ningduk lapen ning kangsamse sitame chepaklangpon rentilo. Kedamtang kilik apor ahut EM Apling Maslai pen kachethakpon ateng pensi tovar sitame nangselamponlo. Bonsitame kopi koson pen lone, Karbi arong an nangkele abangke labangso atovar abangke selampon ingtonponkoklo. Non labangso ahavar mate rong rup along pachingthurponji aphan abangke non labangso Parivartan along abangke EM Apling Maslai aridengsi dolo. Lasi ajat asai le klem sitame EM Apling Maslai aridengsi dolo. Lasi alanglisi ajat asai sitame kachingthur asai sitame alanglisi klempon nangpo. Lasi prapjin pen labangso kangtonkok atovar keselampon sitame puthot keselampon thuji aphansi labangso havar arat atum pen EM Apling Maslai aphan kachiningri padopon. Labangso atovar ketora ajok ko-an ne nelitum dak Sangtidongmi mate Karbi Archon Mokindur la Chinthong rong throksi angkang Karbi rong kep do nathu. La-an amonit ahongkha ke-ong alanglitum labangso atovar nangkelang le ajok chojor cholang ta nelitum ko-an ne kesung. Adap baji 7 le ne apor si baji 10 le rongpo. Baji 10 keling apot baji 12 an le rongpo. Ane parang phong le jor punon, hanso le jor punon, habuiar pharo pute dak ke 50, 60 lapuson longchotlo. Atheke kopi thelo la tovar ketora ajok. Tovar ketora ajoksi lahai ador kekom ahormu jor nangkoklo. Jorje pute kecho le keme kali, monit atum kachepareng, kacheposai, saguri baguri kali, kheti aso chot ko-ansi nelitum unpo, emethang lok tovar kethok, longle kethok ta ningkanvang nelitum ko-an ne keklem, seta alangli CEM Uphing Maslai alangli nangchechaklo, nelitum aphan tovar nangpipo pu alangli nangchechak, delong nangpipo pu. Delong ta RCC scheme si alangli nangkachechak, kachechak ke, seta non thengpi adelong si don roi roi, ningkan isi ta damji ma damde ma laso delong. Setame nelitum rat so kroyok idetlo. Atheke emethang le keklem un keme pajat kalidet apot. Lasi akehai CEM Uphing Maslai alangli nangchechak ateng pen pulote rat aso nelitum nat ahin amonit ko-an ining ke-oi duk ponkoklo. Lasi alangli non election ahut campaign vang seta delong tovar alangli nangchechak puke rat aso abangke kroidun thekthe pusi chipu. Seta alangli pini penang angbong labangso tovar nangpi pute nelitum laso ahut kipipe te kali. Jongsi alangli tovar jongsi pini penang angbong nangpipe, arlong nangthokthe JCB pen, dumper pen alangli kam nangklemkle pulo tangte nat la rong throksi rong nerkep arat ke la D Uphing Maslai aphan ke vote pipe pusi nelitum rong asor ta ningjelo. Alangli vote neng pulote vote keneng lok ta kali alangli. Vote bank do voiphit setame dak nelitum arong ahavar ta nanglang neng. Amri havar pulote nat anta Amri lo. Ladak pen pu Chinthong ekap Langchin Delong ta monit atum abang ke ko-an ne keklo lata. Lata lahai atum kelanglelo. Rong asor ke lahai kam un-e ilitum chini. Lasi dak Delong asong ta monit keklo abang hini kethom lo. Hathak Delong ta parni si heta, Chomi Mastor ta keklo lo. Lake lahai ke la CEM EM atum kelangle ajok lo. Lasi lapu-an nat ahin amonit, nang kerabi ha. Oi, kesung dokok apot prapjin pen alangli ko-an keprap pensi labangso tovar nangbonai ma pusi neli ahin pen chiningri pon-iklo. Tangte, non halapu, Birsingki ahin pen, tovar nangkabonai bom pen ebeng an nangbonai chot, labangso aputhak kopisi pudamji? Oh, labangso ebeng an ke nangkabonai chot ke alangli D Uphing Maslai kamatha kopine nat ahin amonit atum kamatha ke khei chelangrong pu nangnaklo, atheke nelitum ahavar ahoi an nangbonai chot. Lapu-an ke nangbonai ne de. Apotsi khei kechelang pute chokche. Labang ke nanglitum kamatha koson ne. Ta neli kamatha ave ke khei, reng rapet, do rapet, cho rapet nang pusi ilitum vote kipi ahut election ahut ke nangkethan. Non ke alangli dak Tiwa arong ansi tovar nangthok chot. Pu pulote Karbi atum aphansi nangkoisoilo. Pini abirta abang ke la-an pensi kepangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.